Bigyan mo yung Ate Lisa. Iska. Sige ito. Ay, shh! Bigyan mo yung Ate Lisa. Bad yun, ha? Sakit yun. Sige, hawak mo muna. Ako kunin ko. Lagi, asan mo, mami? Mi. Bot. Book. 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 Ulit. Mi. Bot. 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 Mi. Bot. Bot. Very good. Ano, Daddy abot mo. naman, daddy. Abot mo naman daw yun. Abot Oh, mo para sabihin mo. alam niya. Di? Hindi yan, yung isa. Ito? Sabi mo, Yun, ayun yung isa. Yung natatakluban. Ito? Hindi yan. Ayun no, yung tinakluban mo na inilagay mo doon sa isa. Yan. Oo. Very good. D. Sabi mo, Gi. Gi. Sabi mo, Di. Gi. Gi.